Halo guys, jumpa lagi bareng saya Hans Ali tentunya di channel Handi AJ. Nah, sekarang saya lagi ada di Singosari, tepatnya di Apotik Saleh Rizky. Nah, sekarang kan orang cukup banyak sih yang batuk atau pilek. Nah, terkadang orang parno melihat batuk atau pilek. Nah, coba sih kita tanya-tanya sama apotik, rekomendasi obat batuk pilek apa sih yang cocok, yang banyak dicari sama mereka. Oke, mari kita tanya-tanya guys ya. Nah, kita di Apotik Singosari. Dengan Mbak siapa ini, Mbak? Dengan Ika. Mbak Ika. Mbak, ini Apotik Saleh Rizky ya? Mbak Ika, sekarang kan ada beberapa orang sih yang batuk atau pilek. Nah, apalagi di masa pandemi ini kan selain vitamin, obat batuk juga banyak dicari kan? Ya. Nah, obat batuk pilek yang direkomendasikan dari jenengan apa ini, Mbak ya? Kalau dari saya banyak Mas, rekomendasinya tinggal dari pasiennya mintanya yang ada medisnya atau enggak gitu. Terus ditambah vitamin juga kalau saya, kalau biar tambah cepat sembuh, penyembuhannya tambah lebih cepat. Oh iya ya. Kalau boleh tahu merek apa enggak obat batuk pileknya nih yang sama rekomendasikan? Obat batuk ya. Ya, sama cari nggak apa-apa. Woods, Woods Mbak ya. Oh iya. Oh, Batik Kompromuno ya. Oke. Lagi, banyak Mbak ya? Banyak. Pilihannya banyak jadi susah Mas. Oke. Terus yang paling ramai sendiri apa Mbak? Kalau yang paling soal itu wood sama OBH kombi. Jadi kita itu rekomnya obat batuk sama vitamin gitu. Oh iya. Terus kalau sehari itu kan ada beberapa Mbak yang kira-kira cari di apotek itu? Berapa orang mungkin cari obat batuk sama pilek? Obat batuk sama pilek banyak Mas, sekitar 5 sampai 10-an terhitung dari pagi sampai malam. Ya. Oke. Sama ini Mbak, selain obat batuk ada vitamin tambahan Mbak yang biar mensupport biar obat batuknya cepat selesai? Ini sama mana Mbak? Kan sekarang kebanyakan orang-orang nyari vitamin C. Oh walah, ya. Ini, oh, Sonsi Mbak ya? Iya, Sonsi. Atau yang ini juga bisa. Oh walah, ya. Loh Mbak, tanya di samping itu Mbak siapa ya Mbak? Umum, yang banyak dicari. Soalnya gini Mas, kalau anak itu 1 tahun sampai 12, nanti kalau dewasa ya 12 tahun ke atas. Yang dewasa dulu ya ini? Ya, dewasa boleh. Oh ya, dewasa ini saya rekomendasikan ini Vaticon Promuno. Ini yang vitamin Mbak ya? Ya, vitamin. Vaticon Promuno ini hampir setara dengan Stimuno ya, yang sudah banyak yang mengetahui ya. Cuma Stimuno itu kan masih kandungannya meniran nggih. Ya. Kalau yang ini sudah ada tambahan sembung, jahe merah sama sambiloto Mas. Sambiloto itu untuk pencegahan antivirus. Ya. Sembung jahe merah untuk memperbaiki sistem pernapasan, sistem peradangan. Jadi kalau batuk pilek itu biasanya kan terjadi radang juga ya Mas. Jadi ini untuk mencegah bisa pakai ini. Oke, berarti sebelum batuk kita minum Vaticon Promuno bisa ini ya? Oh ya, bagus nanti Mas, nggak sampai radang, terus sistem imunnya juga bagus. Obat batuk apa ini? Yang nomor 1, pilihan nomor 1 paling laris. Batuk aja ya? Ya, batuk. Batuk aja, kalau di sini bisa batuk itu pakai wood. Wood itu ada 3 ya. Jadi gini Mas ya, kalau soal obat atau vitamin kalau kita nggak tepat ya nanti dikira obatnya yang nggak ada manfaatnya. Itu sebenarnya gini, kalau batuk berdahak pakai wood yang warna biru. Kalau batuk kering woodnya warna merah. Kebetulan hari ini lagi kosong. Iya. Kalau yang wood herbal ini juga bisa batuk berdahak. Ini malah ada tambahannya meniran yang untuk imun juga gitu. Oh, iya. Terus di samping itu juga bisa untuk anak-anak ya Mas ini. Usia 6 tahun, 2 tahun bisa ya. Yes, untuk kali ini Hans Ali udah ada di apotek kedua. Kita tanya rekomendasi obat batuk apa sih yang dicari sama orang dan apa sih yang direkomendasikan dari apotek dan obat batuk jenis apa yang cocok bagi mereka. Oke guys, mari kita tanya. Nah, ini dengan Mbak siapa ini Mbak ya? Reza. Mbak Reza. Ini apotik Al-Karimah. ya. Mbak Reza mau tanya. Ya. Kan sekarang kan orang kan ya batuk dikit, kadang parno, pilek dikit, kadang orang pikirannya gimana. Terus rekomendasi obat batuk dari apotik apa sih Mbak yang cocok biasanya dicari itu? Oh, di sini yang ramai itu Paratusin. Itu tablet kalau nggak sirup biasanya. Terus Alpara, Dextral, Ya. Flucadex, Dermapolin. Oh ya. Itu mereka kayak Paratusin itu. Ramai itu faktor kecocokan atau gimana itu Mbak ya? Iya, kecocokan sih. Tapi tergantung orangnya juga. Oh ya. Kan obat batuk kan kayak Woods,
Itu juga cari juga orang itu ya? Ya, Woods, Fix 44, Oh. OBH Itrasal, OBH Iya, ya, benar-benar. Jadi kan kita lihat kan kalau bulan Juli kemarin kan orang banyak cari vitamin sih. Iya. Apa sekarang vitamin udah berkurang atau bagaimana ya? Ya masih dicari, tapi nggak semua vitamin sih, paling beberapa vitamin toh. Oh iya ya. Kayak obat batuk pilek ini Mbak Reza. Itu sehari orang berapa ya yang cari ya kira-kira ya? Kurang lebih 7 orang itu ada. Wadah, berarti benar-benar banyak Mbak ya obat batuk ya? Full. Berarti yang direkomendasikan apa tadi Mbak yang pertama? Paratusin, Oke, yang kedua? Alpara, Oke, yang ketiga? Glucadex. Oke guys, sekian dulu video dari saya. Itulah rekomendasi obat batuk yang lagi banyak dicari sama orang. Semoga orang lekas sembuh dari batuknya dan lekas sembuh dari pileknya agar orang tidak parno kalau melihatnya. Oke guys, terima kasih.